lub noj hauv. Yog tau piaj li. Yog lawm na. Peb sawv peb thiaum. Twb video. Ib pliag, ib pliag mas thaij duab. Kuv mam suav. Ib, ob, peb. Txhob luag luag, txhob ntxi ntxi kaum. Hi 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 hi, mas. Hi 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 hi, luag rau hauv nqo tsis tau dib. Mas hi, mas hi. Tas. Piav ib tug lauj, peb tug nraug xwb. Yeej thiab. Los Paj Nyiaj, nej tsis tau leej twg yog tus swb. Nej tsis tau muaj tus yeej tus swb. Tam sim no pab no tab tom kheej kham los txog ntawm kiag ntawm ib nrab tam sim no. No lub leej poob ob lub daus lawm. No tab tom tuaj caum. Tuaj tam sim no ib tug tab tom txog kiag ib sab na. Sub li tam sim no tus hnav tsho xiav tom no yuav yog tus tau piaj rau qhov nws sab nws twb noj tas li ob nplai lawm. Ho ob tug tom no twb, tus thib ib yog tus hnav tsho liab tom no. Ho tus hnav tsho ntsuab no tam sim no nws kuj noj tag kiag ib sab ntau thiab. Ho tus hnav tsho liab tom no nyob ntsiag to tiam sis nws nplai twb yuav tag. Tus ntoo lub kaus mom hnav tsho dawb no noj keej tiag thiab tam sim no tseem nyob li qub no xws li ob peb kaug xwb. Tus hnav tsho xiav no tam no nej saib kiag nws tshuav tsawg li tsawg xwb vim tias tus peb pab no nws yog tus, tus no tej zaum yuav yog tus a das thib peb na. Tam sim no nws tus hlub kuj yaim tsuag tsuag, nws tus hlub siv kiag lub txuj ci tseem ceeb. Tam sim ua cas xwb, npaj toj me ntsis qhov tham no hais tias ua cas, yuav yeej los yuav swb, yuav tau piaj li. Heev tiag keej tiag. No aib no ntshe yuav yog a das thib peb lawm. Saib yog leej twg ho yog qhov swb, koj yeej os. Aib no yeej na. Aib hluas nkauj hnav tsho xim liab no thib peb. Nws rau qhov nws, tus neeg loj dua, tus neeg loj dua ces noj tau piaj dua, qhov ncauj loj dua ces noj tau piaj dua. Tus hnav tsho xiav no tej zaum yuav tau a das thib plaub na. A das thib plaub hnav tsho dawb. Keej tiag tiag cov no. Hnav tsho daj tom no ntshe yuav thiab tsi. Kaus hniav me zog lawm, lwm hnub yug los kaus hniav loj kaus hniav tom tsho yam li thiaj li kaw ob teg pawv ntais. Cov no tshuav kiag aib hnav tsho xim dawb no thiab aib hnav tsho xim ntsuab no, leej twg yog tus txuj siab tshaj na. Yog tias leej twg tus txuj qis ces rov qab mas yuav ib lub noj ntxiv no. No los lawv tias tso yus ris xwb no. Kev noj kev tso li, lawv hais li, noj sawv tawm hauv li, tam sim no aib no. Sawv no koj tus pheej ne, sawv ke no noj dib tib xeem. Xub xub, xub xub leej twg yog tus yeej? Ib peb. Xub li no thiab thiab ko taw xub tsis yog peeb nplaum cas. Pab no ces miau. Peeb peeb. Tshaj. Tua no. Yeej thiab.